عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang kami hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Palambarai. Yang kami hormati dan muliakan Al-Mukarram, Ketua Pengurus Masjid sekaligus Pimpinan Pondok Pesantren As-Sa'diyah Mabbarakka. Berkat wasilah beliaulah ri lalenna iyahe wennie engkaka senantiasa tettong riolo alebbiretta maneng. Nasaba alena beliau senantiasa mengundang saya untuk senantiasa menghadiri acara kita pada malam hari ini. Yang kami hormati dan muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, para santri dan santriwati Pondok Pesantren As-Sa'diyah Mabbarakka yang insya Allah akan menjadi santri dan santriwati yang akan membanggakan kedua orang tuanya kelak. Amin. Amin. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'gaga ada sitinaja wedding pannessai asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Passangadi ri gau engkata puadai kalima alhamdulillahi rabbil alamin. Nennia de'toga ada sitinaja wedding pannessai pappojitta lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engka senantiasa mancaji akkacoereng lao ri pallawangetta idi rupa tauwe. Passangadi engkaki massalawa lao ri alena. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro peringatan maudu'e, tungke-tungke tau, iyaro idi umma sellengnge pasti iperingati maudu'na Nabitta. Riolo pana riolo to mata riolota narekko tamai uleng Rabiul Awal, pasti naperingati maudu'na Nabitta. Naiyakiya makkokkoe maegani paham berkembang. Engka senantiasa ceccei iyaro maudu'e. Nanggai iyaro maudu'e perbuatan bid'ah. Nanigi-nigi pogau'i tama'i ranaka. Makkokkoe maega golongan mappakkotosiro pemahamanna. Nanggai iyaro tau mammaudu'e lise ranaka. Kedona cedde ranakana, de' mittoga naisseng napau, ranaka mittommi hakapa judulna. Cedde-cedde ranaka, cedde-cedde ranaka. Samanna alenami elo tama suruga. Napattama maneng ranaka tauwe. Mereka beranggapan makkeda iyaro maudu'e de'gaga dallelena. Iyaro maudu'e de' nengka napogau'i Nabitta. Padahal iyaro maudu'e mannessa-nessa aya'na ri lalenna Akorangnge. Surah Yunus ayat 58. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, birittaiyangngi umma'mu, sitinajai tu mario marennu, nasaba apolengenna pammaseku. Puang Allah Ta'ala nasuroki marennu, nasaba apolengenna pammase napaturungnge ri lino. Timbul pertanyaan, tega memeng pammasena Puangnge napaturung ri lino? Ternyata ayat lain, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De upancaji Nabi Muhammad, pammasemi lao ri alangnge. Berarti pammase iya engkae nasuroki Puang Allah Ta'ala purennui, iyanaritu ajajingenna Nabi Muhammad. Iyanaro saba'na mammaudu'ki iyahe wennie sebagai bentuk rennutta nasaba ajajingenna Nabi Muhammad. Dalil yang kedua, naseng ustaz, iyaro Nabitta de nengka nammaudu. Ri lalenna sejarae, Nabitta narekko asenengngi sibawa Kammisi, simata mappuasa Nabitta. Makkutanai sahaba'e, "E surona Allah Ta'ala, magi tappuasa narekko asenengngi sibawa Kammisi'i?" Mappebali Nabitta, "Esso asenengnge, esso ajajingekku, namagello narekko uperingati ajajingekku ri gau engkaku mappuasa." Berarti Nabitta naperingati esso ajajingenna, bahkan lebbi masekkangngi Nabitta peringati ajajingenna daripada idi ribacari. Pa idi ribacari, taccicemmi sitaung mammaudu. Nabitta minggu-minggu mammaudu, setiap aseneng pasti mammaudui Nabitta. Seandaina yaro yaccoeri, minggu-mingguki mammaudu, nappatta na najinna tello. Iya Nabitta minggu-minggu senantiasa peringati mauduna. Jadi ada dalil yang membenarkan Rasulullah sendiri memperingati hari kelahirannya pada setiap hari Senin dengan puasa. Dalil yang ketiga, narampe ri lalenna kitab Aqidatul Awam, engka sahabat ritella pangulutta Abu Bakar. Iyaro Abu Bakar sahaba'na Nabitta. Makkedai Nabitta, "Iya matu tama suruga sibawaka Abu Bakar." Berarti Abu Bakar sudah jelas penghuni surga bersama Nabi. Iyaro Abu Bakar makkedai, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau massumbang untuk peringati maulu'na Nabitta, sibawaka matu tama suruga. Jadi nigi-nigi tau ri lalenna iyahe wennie massumbang tello, massumbang baku, makkedai Abu Bakar, "Sibawaka tu tama suruga." Biccu sumbangatta, makkedai Abu Bakar, "Tama tu suruga." Apalagi ko battoa sumbangatta, lebbi-lebbipa narekko tawana ustaz e itaro batto-battoa, battoa to appalanna. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, ada beberapa dalil yang senantiasa menjadi pegangan ulama kita, mancaji assabareng riolo pana riolo, na engka senantiasa peringatiwi maulu'na Nabitta narekko tamai uleng Rabiul Awal. Kemudian selanjutnya, maega to biasa mapprotes, naseng ustaz, iyaro Nabitta jaji 12 Rabiul Awal, tapi magatosi ri Masjid Babussalam, Rabiul Akhir pi nappa mammaulu, labe'ni wettunna. Perlu senantiasa dipahami, makkeda ri lalenna agamata, engka tu dua, engka perayaan, engka peringatan. Narekko perayaan, duami, hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Narekko perayaan, mesti pada tanggalnya, tidak boleh hari lain. Hari raya Idul Fitri harus 1 Syawal. Hari raya Idul Adha harus 10 Zulhijjah, tidak boleh hari lain. Kalau peringatan, namanya saja peringatan, memperingati, kapanpun ada waktuta, itu boleh-boleh saja untuk memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada pernah masjid mengadakan peringatan Maulid, tertulis di spanduk, "Peringatan Maulid sekaligus peringatan Isra Mi'raj." Magello to panitia bangsana iyae, hemat, cicemi mangngongkoso, dua acara terlaksana. Ekko parellu ipaggenne'i tellu, sekaligus buka bersama. Namarippa. Kenapa demikian? Namanya saja peringatan, kapan ada waktu, itu boleh-boleh saja untuk memperingati Maulid Nabi. Kemudian selanjutnya, de'gaga tu harapatta akkattata peringati mauludna Nabitta. Harapan kita, bagaimana kita kembali mengenang sejarah kelahiran Rasulullah. Turu pekkogi iya engkai ipaham, iyaro Nabitta jaji 12 Rabiul Awal. Iyaro Nabitta jajiwi ri tana Mekkah. Yang menjadi pertanyaan, magiro Nabitta najaji 12 Rabiul Awal? Kenapa Nabi tidak lahir 9 Rabiul Awal? Kenapa Nabi tidak lahir 17 Rabiul Awal? Apakah kelahiran Rasulullah 12 Rabiul Awal secara kebetulan atau ada hikmah di dalamnya? Ternyata ulama menjawab, iyaro Nabitta jajiwi 12 Rabiul Awal bukan secara kebetulan, tetapi Nabi dilahirkan 12 Rabiul Awal karena Nabi lahir ke dunia membawa 12 hal yang harus diikuti oleh umatnya. Teganaro 12 natiwi Nabitta senantiasa yaccoeri idi umma'na. Pertama, lima rokonna sellengnge. Yang kedua, enneng rokonna teppe'e. Lima tambah enneng, 11. Aga paggenne'i 12? Akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro idi umma'na Nabitta, sitinajaki maccoeriwi ampe-ampena Nabitta. Itulah sebabnya sehingga Nabi dilahirkan 12 Rabiul Awal. Jadi Nabi lahir 12 Rabiul Awal bukan secara kebetulan, tetapi ada 12 hal yang akan dibawa Rasulullah untuk senantiasa diikuti oleh umatnya. Yang kedua, magi Nabitta ijajiangngi ri Mekkah? Magi Nabitta de ijajiangngi ri Bulukumba? Magi Nabitta de ijajiangngi di Madinah dan lain-lain sebagainya? Ternyata Nabi lahir di Mekah bukan secara kebetulan, tetapi ulama menjawab, Rasulullah lahir ke dunia sebagai pembagi rahmat bagi seluruh alam. Iyaro Nabitta pabbage pammase lao ri linoe. Iyaro Mekkah secara geografis posi'nai linoe, tengnganai linoe. Iyaro Nabitta pabbage. Narekko engka tau mabbage, natengngamui mabbage, insya Allah massanra tu bagena. Tapi narekko engka pabbage, riolomi mabbage, wedding jaji engka rimunri, de'gaga tawana. Tapi narekko tengngai mabbage, yakin dan percaya pasti massanra bagena. Yatonaro Nabitta dijajiangngi ri Mekkah, merupakangngi posi'na linoe, sarekko ammengngi iyaro agama asellengengnge engka senantiasa massanra ri linoe. Dan itulah terbukti asellengengnge engka senantiasa mallebbang ri lino, termasuk lettu'i ri Bulukumba agama asellengengnge. Itulah kenapa Nabi lahir 12 Rabiul Awal, kenapa Nabi lahir di tanah suci Mekah. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, 25 nabi nennia suro, Nabitta mi bawang diberi gelar nabi besar. Nabi paling kaya Nabi Sulaiman. Pekarangan rumahnya saja kerikilnya emas, tapi tidak diberi gelar nabi besar. Nabi yang paling ganteng, Nabi Yusuf. Sakit garetta'na iyaro Nabi Yusuf, narekko massoso, apelli makkunraie nallabe, de'na seddingngi nasoso jarinna tanra garetta'na Nabi Yusuf. Tapi ternyata Nabi Yusuf tidak digelar nabi besar. Yang menjadi pertanyaan, kenapa Nabi Muhammad diberi gelar nabi besar? Ternyata Di dalam Al-Quran Allah memuji Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppu iko natu Muhammad, tau kaminang makanja ampemu. Berarti Nabitta itellai Nabi besar nasaba akessingenna ampena. Iyatonaro makkubettuang makkeda tasseddie tau namau maga egana doi'na, namau maga tanrena jabatanna, namau maga garetta'na, narekko de'gaga akhlakna, tania itu tau battoa. Tapi seddie tau namau de'gaga doi'na, namau de'gaga jabatanna, tapi ko makessingngi ampena, alena natu tau battoa. Narimakkuannanaro narekko eloki senantiasa mancaji tau malebbi, accoeriwi sipa-sipa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naro sipa'na Nabitta? Abu Bakar narampe, makkeda iyaro Nabitta liwe' gello'na ampena. Tegi monro gello'na ampena Nabitta? Nabitta sininna tau naewae siruntu, pasti engkai senantiasa naewa macawa. Nabitta selalu menebarkan senyum. Engka simata macawa Nabitta. Bahkan Nabitta makkedai, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu kepada saudaramu adalah sedekah. Siruntuki sisseng atau de, macawa-cawaki. Pa mega to tau liwe' mani rita watanna tattimpa timunna untuk macawa-cawa. Wah, tappaha irita cawana. Nabitta kenal tidak kenal, kalau berjumpa selalu disambut dengan senyuman. De apo idi, terkadang sissekki, bahkan tetanggaki, bahkan massajikki, siruntukki, siabbeangekki rupa, de naelo macawa, passibompei, gara-gara purai beda pilkada. La ilaha illallah. Iyatonaro barakka'na maudu'e. De naweddikki sibombe-bombe. Iyaro narekko mammauduki engka tello, engka sokko. Iyaro sokkoe engka senantiasa sidekke. Agaro hikmana sokkoe sidekke? Pakessingi assisompungengnge. Jadi iyatu tau marajingnge lao mammaudu, marajing runtu sokko, insya Allah magello tu assisompungenna, passimata manre sokko. Tapi ko engka tau marajing lao mammaudu, simata runtu sokko, tapi napoji mutosi bombe-bombe, paccappu sokko mi iyatu. Narimakkuannanaro ala hikmana sokkoe, padecengi assisompungengnge, perbaiki silaturahim, perbaiki silaturahim. Makkeda Nabitta, "Man sarra an yubsata alaihi rizqahu au yunsau fi asarihi falyasil rahimahu." Nigi-nigi tau elo masempo dalle'na, malampe umuru'na, pakessingi assisompungemmu lao ri padammu rupa tau. Iyatu tau magelloe silaturahimna, pasti masempo dalle'na. Tegi monro buttina? Cobani iritai narekko magelloi silaturahimne. Massanggarai bali bolata, pasti manasui matu sanggara'na, engka sanggara sipenne malletto. Magiro namalletto beppana bali bolata? Nasaba magelloi silaturahimne. Narekko sibombeki, naulle yengkalinga bali bolata mabbeppa, bahkan yemmau baunna beppana mabau, de napallettoakki beppana. Magai sibombeki mabbali bola. Makanya itu, perbaikilah silaturahim, perbaiki silaturahim. Insya Allah, orang yang bagus silaturahimnya pasti murah rezekinya, panjang umurnya. Bahkan termasuk organisasi, kalau mau besar, mau murah rezekinya, perbaiki silaturahim. Nasaba tidak dapat dipungkiri, jangankan tau mabbali bola, pengurus masjid lagi na biasa maega sibombe-bombe. Bah, engka pura mundakka maccerama luar daerah. Sisekku lettu massempajang mappakaraja masigika. Iyaro imangnge nacobbe-cobbei pabbangnge. Naseng anu, denre pa nangka ustaz e? Naseng denre pa. Naseng tegi manre. Makkeda pabbangnge, de to nawissengngi. Koi kapang bolana bendaharae, de ga naolliki Pak Imam. Makkeda Pak Imam, de to natu iya wissengngi, Pak maittana sibombe bendaharae. La ilaha illallah. Pak Imam sibombe bendaharae. Sisenna engka pole bendaharae, ibici-bici ri pabbangnge. Aji, purani manre ustaz e, naseng de to hatu mai, Pak de to nasuroka ketuai. Laleng atiku malu mupu na iya. La ilaha illallah. Sibanta-banta panitiae. Tapi insya Allah, koi Masjid Babussalam magello pengurusnya. De'pa ulettu, sadia memenni anreang ellenna. Cumi-cumi topa. Siangngesso na simata panre cumi-cumi, massipa anreku. Tapi kira-kira lebbipa assipa'na narekko engka udoko lisu. Luar biasa barakka'na, alhamdulillah. Nigi-nigi tau napakalebbii tuanana, majeppu alena natu tau, engka senantiasa insya Allah nolongeng alebbireng yang sangat luar biasa. Makanya iyaro ko engka tuanata, Bu, salah satu sunnah Nabi kalau ada tamu, apperi-peri laloki tuanai. Segerakan menjamu tamu, itu sunnah Rasulullah, disunnahkan disegerakan menjamu tamu. Ko engka tuana pole, magattiki tuanai. Pak mega to biasa makkunrai, engka tuanana, carita bawang natuanangi tauwe. Maccurita tea paja, 2 jam maccarita. Sisenna elo lisu tauwe nappai mainge, naseng eloni lisu, na de'pa yebukaki uwai pella. Magi na eloki tauwe lisu nappa elo yebuka uwai pella. Iyaro narekko engka tuanata, apperi-peri laloki tuanai. Sunna'na Nabitta iyatu, barakka'na maulue ye wennie. Baja sangadi engka tuanata, apperi-periki tuanai. Cuma iyaro idi, ko lokkaki bertamu ri bolana tauwe, engka totu ade'na. Aga ade'na? Iyaro narekko lokkaki bertamu, narekko naolliki tauwe manre, aja lalo takkeda messoka. Makkedani konitu. Nasaba simata naolliki matu, mataneki seddi laoni. Pangka to biasa pura kejadian. Yolli i manre, makkeda messoka. De'na paja yolli, sisenna maju, tia paja mappanombong. Makkutana ri punna bolae, naseng, "Pak Haji, nanre aga iyae?" Naseng, "Iyanatu yaseng ase makkalolo." Pak, tea paja nakkaloloki pappanombongnge. Jadi, aja, makkedani konitu, iyaro pe matu ko naolliki, senantiasa manreni. Yang kedua, iyaro narekko engkaki bertamu, aja mua tamagatti luppe narekko naolliki tauwe. Cukup iya napura malami. Engka nengka wettu laoka bertamu. Pura massempajang Isa, makkeda bainena tuan rumae, "Pak Ustaz, matteruni tama manre, nasaba manrei bapakna." Iyaro iya matteru tona mattama. Sisekku lettu mattama, cappuni pakkanreanna punna bolae, cappu toni nanrena di tempat nasi'e. Masiri punna bolae, nasaba tamaka nacappuni pakkanreanna. Lebbi siri pa iya, magi nengka ustaz nasuru makko, yolli'naha luppe natongeng. Jadi iyaro narekko lokkaki bertamu, nappaki ciceng naolli tauwe, aja tamacapa. Pabbiasa to tu kasi punna bolae, maja'na tommi narekko de' naolliki. Jadi makkeda tama mai. Jadi ko nappai ciceng, aja talumpe. Tapi ko makkulini wekka tellu, tama'ni, anu sadia mayatu. Ko nappai ciceng jakkamma maja'na mi de' naolliki. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama, perbaikilah silaturahim. Apalagi insya Allah, de'na maitta yattamaisi pesta demokrasi. De'na maitta beda pilihan si tauwe. Makkotoiha riasengnge pesta demokrasi, pasti ada perbedaan di antara kita. Perlu dipahami bahwa pelangi itu indah di langit yang biru karena memiliki warna yang berbeda, merah, kuning, hijau, itulah pelangi. Tapi perlu diketahui di balik keindahan pelangi karena memiliki warna yang berbeda dan tidak pernah bertengkar satu sama lain. Artinya apa? Jadilah seindah pelangi. Ada perbedaan di antara kita, tapi kita tidak pernah permasalahkan perbedaan itu. Kemudian selanjutnya, dalam kitab Ihya Ulumuddin, narampei gurutta Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, werekkada Ara' makkeda, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi tau pojiwi seddie sewwa-sewwa, pasti masekkangngi narampe iyatu anu napojie. Mammauluki iyahe wennie nasaba mappojiki lao ri Nabitta. Buttina tau mappojie lao ri Nabitta, pasti masekkang massalawa lao ri Nabitta. Narimakkuannanaro buktikan kecintaan kita kepada Nabi dengan memperbanyak bersalawat kepada Nabi. Pakaegai salawa'ta lao ri Nabitta. Ada orang yang pernah bertanya, "Pak Ustaz, yang manakah yang mulia? Nabi Adam atau Nabi Muhammad?" Saya kembali bertanya, "Kenapa engkau bedakan antara Nabi Adam dan Nabi Muhammad?" Mappebali makkeda, iyaro naseng Nabi Adam, Puang Allah Ta'ala nasuroi malaeka'e suju lao ri Nabi Adam. Sementara Nabi Muhammad, isuromi malaeka'e massalawa lao ri Nabi Muhammad. Sehingga sitongenna, tega malebbi Nabi Muhammad na Nabi Adam? Ternyata ulama kita menjawab, malebbii Nabi Muhammad. Magi na malebbii Nabi Muhammad? Wettunna Puang Allah Ta'ala nasuroi malaeka'e suju ri Nabi Adam. Malaeka'emmi suju, de' naccoe Puang Allah Ta'ala suju ri Nabi Adam. Tapi wettunna Puang Allah Ta'ala nasuro malaeka'e massalawa lao ri Nabi Muhammad, sebelum massalawa i malaeka'e, Puang Allah Ta'ala rebbi riolo massalawa ri Nabitta. Berarti Nabitta malebbi. Yang kedua, wettunna Puang Allah Ta'ala nasuroi malaeka'e suju ri Nabi Adam, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sajadu," sujuko ri Nabi Adam. Dalam kaidah bahasa Arab, engka senantiasa berbentuk fi'il madi, ya engkae makkibettuang anu labe'na. Berarti, iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroi malaeka'e suju ri Nabi Adam, wettunnami isuro ri Puang Allah Ta'ala nassuju malaeka'e, makkokkoe de'na nassuju ri Nabi Adam. Tapi wettunna Puang Allah Ta'ala nasuroi malaeka'e massalawa lao ri Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yusalluna 'alan nabi." Dalam kaidah bahasa Arab, berbentuk fi'il mudhari yang bermakna senantiasa berlangsung sekarang maupun yang akan datang. Bettuanna ada, ri wettu isurona massalawa malaeka'e lao ri Nabitta, engkai massalawa gangkanna makkokkoe, de'na paja massalawa malaeka'e lao ri Nabitta. Itulah bukti keistimewaan Nabi Muhammad. Karena ketika Allah memerintahkan malaikat, memerintahkan hambanya untuk bersalawat kepada Nabi, sebelum malaikat bersalawat, Allah sendiri yang senantiasa lebih dahulu bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian, berbicara masalah salawat, ada dua perbedaan di antara kita. Ada yang bersalawat pakai Sayyidina, ada juga orang yang bersalawat tidak pakai Sayyidina. Yang menjadi persoalan, tega ro cocok? Anre gurutta, pimpinan Pondok Pesantren Mangkoso Barru, ketika ke Mesir, iyaro menettunna gurutta makkutanai ri to panrita ritellae Syekh Ibrahim Al-Hudhud. Iyaro Syekh Ibrahim mantan rektor Al-Azhar Mesir. Aga pakkutanana? Makkeda, "Ya Syekh, tegaero cocok salawa'e? Massalawa'ka pake Sayyidina, yaregga de'na pake Sayyidina?" Aga naseng Syekh Ibrahim, "We anakku, pakkutanamu salah." Masedengngi, "Magi nengka pakkutanaku salah?" Makkeda Syekh Ibrahim, narekko makkutanaki tegae cocok, berarti engka tu salah. Sementara ko tu duae salawa, pake Sayyidina atau tidak pake Sayyidina, kedua-duanya benar. Olehnya itu, janganlah perselisihkan perbedaan pendapat di antara kita. Yang terpenting, perbanyak salawat kepada Nabi. Pakainge salawatta lao ri Nabitta. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang paling terakhir, alhamdulillah, suatu kesyukuran nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita semua. Alhamdulillah, maega generasitta ri lalenna iyahe kampongnge. Maega anak-anakta. Iyahe anak-anakta, generasita pelanjut matu. Makkeda Sultan Al-Fatih, narekko lennye'ni saddanna anana'e ri masigi'e, khawatirka 20 taung lennye'ni sellengnge ri lalenna iyatu kampongnge. Jadi marennuki narekko engka mupa sadda anak-anak ri masigi'e. Aja tosi tarukkai anana'e. Pa mega to biasa pangurusu masigi, nalellung tosiha anana'e. Naseng lari-lari ustaz, marukkai ustaz, pessanni anak-anak. Yemmi ko ambo'na lari-lari ri masigi'e, parellu pi tette ajena. Ko anak-anak pessanni, makkotoiha anana'e. Iyatonaro saba'na, makkokkoe pengaruh sangat luar biasa. Narimakkuannanaro didi'i ana'ta mancaji ana' pattola palallo, ana' passikki biritta, passikolai ana'ta. Alhamdulillah, ri lalenna kampotta engka pesantren. Pattama manenni ana'ta massikola pesantren. Magai, bekal yang sangat bagus untuk generasi kita adalah pendidikan agama. Passikola agama ya ana'ta. Maga taseddi gellona. Narekko madakki dalam keadaan sakratul maut, engkai ana'ta bacangekki Yasin, engkai ana'ta tallakingiki, bimbikki mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Narimakkuanna narekko eloki senantiasa mencetak generasi yang saleh salehah, masukkan mereka ke pondok pesantren. Alhamdulillah, ada pesantren dekat, As-Sa'diyah Mabbarakka. Pattama manenni ana'ta koro. Insya Allah untuk senantiasa menuntut ilmu agama. Engka to biasa anak-anak naseng, "Ustaz, alhamdulillah, de' tomma nengka wassikola pesantren. Tapi wettunna elo mate tomatoakku, ubacai Yasin ka 30." Makkedaka, "Alhamdulillah, de' nengka nassikola pesantren, tapi sebelum elo mate tomatoanna, nabacangi Yasin ka 30." Makkutanaka, makkedaka, "Berarti iyaro tomatoatta maitta madang?" Naseng, "De'pa Ustaz, 10 mi meni." Mai maserengka. "Pekkogi tu caramu baca Yasin wekka 30? Na 10 mi meni sakaratul maut tomatoammu." Nacongarika naseng, "Ustaz, ubacangi Yasin wekka 30." Makkeda, "Yasin, Yasin, Yasin." Lasota. Tania santri As-Sa'diyah Mabbarakka mappakogi dole. Ko mattama i As-Sa'diyah Mabbarakka ana'ta, insya Allah pasti magello bacana. Narekko de' tapassikola agama ana'ta, wedding jaji mappakkumiro matu modele'na. Ko madakki ana'ta, nabacai Yasin wekka 30, Yasin mi napakkuli-kuli. Sala cedde madakki, sertifikat tanah mi nasappa. De' nabimbikki mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Narimakkuannanaro engkaki senantiasa passikola agamai ana'ta. Kemudian, yang terakhir saya mau mengecek. Nigi-nigi mulle jawab i pertanyaangnge, insya Allah yarengngi hadiah. Nasaba denre wettukku tama, engka doi mabbandera riolo ri kappala pinisi'e. Makkokkoe engka manengngi ri kantonna jasekku. Insya Allah nigi-nigi misseng jawab i, warengngi hadiah. Dengarkan baik-baik. Sayang yai narekko de'ga jawab i, pattakkala tama ni ri jasekku. Pertanyaan yang pertama, mengapa Rasulullah dilahirkan 12 Rabiul Awal? Magi Nabitta Ijajiangngi 12 Rabiul Awal. Hah? Nah, oh, santri. Siapa? Magi Nabitta ijajiangngi 12 Rabiul Awal? Kenapa tidak lahir? Nah, sini ki. Sini, sini. Berdiri, berdiri. Kamu mundur, mundur, Ustaz. Kenapa Nabi lahir 12 Rabiul Awal? Karena dia membawa ke dunia 12. Apa yang nabawa 12? Rukun iman. Rukun Islam lima. Ya. Rukun iman enam. Ya. Dengan satu adab. Ya, akhlak Rasulullah. Alhamdulillah benar. Nabi lahir 12 Rabiul Awal karena ada 12 yang dibawa oleh Nabi. Pertama, lima rukun Islam. Yang kedua, enam rukun iman. Dan yang satu adalah akhlak Rasulullah. Alhamdulillah, yang menjawab santri assadia mabbarakka. Maga taseddi banggata, Bu, narekko irita anakta senantiasa mappakkoi accana. Nah, sekarang pertanyaanna, tega tapile? Nasaba iyaro denre wettunna upattama doi'e, kanan kiri ubagei. Jadi tega elo tala? Kanangnge atau kirie? Mana pilih, pilih kantong atau Pilih, kanan atau kiri? Kanan atau kiri? Pakai mic, pakai mic, pakai mic. Pakai mic. Kanan. Weh, 100. Alhamdulillah. Macca to mappile. Nah, selanjutnya. Sebelah koe. Magi Nabi Muhammad dijajiangi di Mekkah? Magi de dijajiangi di Bulukumba? Siapa yang tahu? Ah, perempuan ada yang tahu? Ada yang tahu? Kenapa Nabi Muhammad dilahirkan di Mekah? Kenapa Nabi Muhammad tidak dilahirkan di Madinah? Ya, siapa namata? Hah? Oh, Khairul. Ya, apa jawabannya? Nabi Muhammad dilahirkan di Mekah karena Mekah adalah pusat TV tengah dunia. Karena agama kalau di tengah-tengah dibagi, tak bagaimana nih agama. Kalau di Iya, iya, iya. Ya, Sayyidina Muhammad pembagi rahmat. Alhamdulillah. Kanan atau kiri? Ya. Pakai mic. Kanan atau kiri? Kiri, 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 kiri. Ya. Harus kiri, kiri. Kiri. Pakai mic, pakai mic. Kiri, kiri. 50.000. Kasih. Pertanyaan selanjutnya. Pertanyaan selanjutnya. Allah memerintahkan malaikat sujud kepada Nabi Adam dan Allah memerintahkan malaikat bersalawat kepada Nabi Muhammad. Yang menjadi pertanyaan, di mana yang, siapa yang mulia di antara keduanya? Siapa yang bisa jelaskan alasannya? Santri. Hah? Oh iya. Plus tello. Nasaba mawalampe-lampe jawabanna iye. Apa jawabannya? Perkenalkan, nama saya Fitra Ramadan. bisa dipanggil fitrah. Iya, iya. Karena Nabi Muhammad yang paling mulia daripada Nabi Adam. Iya, kenapa? Perkenalkan nama. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fazli, bisa dipanggil Fazli. Allah memerintahkan malaikatnya untuk bersujud kepada Nabi Adam, tapi dia tidak sujud. Sementara Allah memerintahkan malaikatnya bersalawat kepada Nabi Muhammad dan dia juga ikut bersalawat. Masya Allah. Cocok. Nah, yang mana dipilih? Kanan atau kiri? Iya. Kanan atau kiri? Kanan. Nah, 20.000. 20.000. Ya, tapi tidak apa-apa, karena dapat juga ember. Gitu ya. Ambil juga satu. Ya, kasih juga ini satu supaya tidak kecewa. Nah, insya Allah dapat juga ember. Iya. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan, Ki. Iya. Oke, terakhir ya. Sudah selesai. Terakhir. Masih ada. Masih ada satu. Ada 25 nabi dan rasul. Tapi hanya Nabi Muhammad yang diberi gelar Nabi Besar. Apa alasannya kenapa Nabi Muhammad diberi gelar Nabi Besar? Sudah tadi. Itu mic. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih dekat-dekat ki. Kasih dekat-dekat mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Al Ihsan, utusan dari remaja Masjid Nurul Iman Kirasa. Jadi, Nabi Muhammad diberikan gelar sebagai nabi yang besar karena akhlaknya yang baik, memberikan contoh kepada umatnya. Mungkin seperti itu, Ustaz. Iya, cocok. Sudah tidak ada juga pilihan. Jadi mau tidak mau harus diterima. Weh. Alhamdulillah. Terima kasih. Siap. Oke, Mas. Siap, siap. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan insya Allah membawa keberkahan kepada kita semua. Jangan menganggap bahwa yang tidak dapat hadiah itu tidak mendapat berkah. Tenang, masih ada batang pisang di depan yang berbuah telur. Barakka maneng iyaro. Cuma parelluki upakainge. Makkeda iyatu narekko mammauduki, barakka mitu tasappa. Makkeda anre gurutta, aja musappai maegae, tania maegae papole deceng, tapi mabbarakkae. Namau cedde narekko mabbarakka papole tu deceng. Insya Allah cinampe ibagei barakkae, paratai bagena. Nasaba mega to biasa tello mammaudu, maddappa tello. Tapi insya Allah idi koe Masjid Babussalam, de ma napoji maddappa tello. De ma, Bu? De ma? Insya Allah, cina piga irite kennana. Aja tamaddappa, padecengi ha bagena barakkae, barakka mitu isappa. Iyaro matu engka tawata dua, engka sideppe'ta de'ga tawana, arettoi supaya silelei barakkae. Pakkato biasa tello mammaudu liwe ngoana, alena maneng elo male telloe. Mala tello tasseppulo batunna, lisupi matu bolana boro ajena menre kolesterolna. Magai de'na barakka. Amu cedde narekko mabbarakka, insya Allah iyatu papoleangekki deceng. Narimakkuannanaro mudah-mudahan insya Allah addeppungetta ri lalenna iye wennie engka senantiasa napaturungi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Insya Allah. Kemudian, sebagai pesan-pesan terakhir, alhamdulillah, karena kehendak Allah, ri lalenna iyahe wennie engkaki senantiasa siruntu ri lalenna iyahe onrongnge berdasarkan wasilah pole alena Gurunda Andi Armayadi. Terus terang, ri lalenna iyahe wennie luar biasa ni sedding tekkoku. Perjalanan jauh dari Pangkep. Tapi alhamdulillah kembali semangat. Nasaba alhamdulillah maroa semangat maneng jamaae untuk senantiasa maccoeri peringatan maulu'e ri lalenna iya essoe. Beliau masih meminta saya untuk tinggal, tapi besok pagi ada acara maulid juga di Pangkep, anu SMP, maittani kuranna ujanci. Iyaro matu ko lisuka, mesti subuh ro ulettu, ele lokka sikka mammaulu. Tallo doangengka, mudah-mudahan insya Allah tetap sehat, insya Allah napassalamaka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali sampai di kampung halaman. Insya Allah akan dipertemukan oleh Allah di lain waktu dan kesempatan. Makkeda werekkadana Ugie, ri lalenna werekkadana Ugi toriolota. Narekko engka punna gelli nalawani cacca ininnawa, samponi nasaba batu malepang. Sengekka ri mulawenni, kubali sengekki ri giling tinroku, namau mareppa bulo-bulo teppaja tokka massengek. Narimakkuannanaro sengekka nasaba golla, nakubali sengekki nasaba labbu, naengkaki senantiasa siaggalettereng ri kalukue, insya Allah siruntukki ri onde-ondewe. Apa hikmah dari pepatah Bugis ini? Mudah-mudahan insya Allah engkaki senantiasa de tapaja sisengek, insya Allah napasiruntukki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paimeng. Iyanaro senantiasa sempa upaletturekki ri lalenna iyahe wennie, mammuarei napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.